Assemblée Générale, handani hatru si Lwini rahantsi na mrefu swani baadhi rakamfanya première Assemblée Générale ya Congo. Halafu kana nukta ndraru rakauzi hadisi, harumwa ele djimbo yapvo, nukta ya handani, ukaya ngasina kawonesa ye compte rendu yahe conseil scientifique, ndo mkontsi wa pvili wahe université, kabla pvaha mkontsi, pvahe yahe conseil d'administration, pvaha conseil scientifique. Wao wakota vipi, eze formation, neze recrutement, neze élection zahe msomo. Halafu le djimbo ilo, tsumria tsikapvo, ho urumwa nanikiwa ne syndicat yahe université, tsikao participant harumwa mkontsi wo, tsikao waonesa i compte rendu yalawana harumwa mkontsi wo. Wede nukta handani. Donc, yeka à titre d'information, ili wadjuwe ka wandru pvahanu tsende. Ya pvili, kawaonesa eze taabu zirema we fundi wahe université, rangu ngasina maha hudja. Wapviri mawaziri mararu, hata idjondra wa finance, hata idjondra pvaka ye fondement ya eze problème, c'est un problème financier. Aka ngendjiyao harimwa ye malipvo yahe fundi. Katsushindo shishiya. Ola fundi zila dhwamana yafanyao, zambaliya hata omwaha wahisi. Ngatsuendelea hata uwasili mwezi wa mars, avril, hundra ye fundi, katsushindo hundra ila karama yahahe ya mwezi, harumwa ila hazi yaifanya. Apvo rendjia harumwa mars, avril, ngariko harumwa taabu hata tuka ujaribu e rentrée tsena wanazuoni wafanye ze inscription, wandje mba hindru yahe ze inscription, nge ido renga yekaziwa harumwa subvention yahe sirikali wa Korera. Yo subvention. Ikawa ika hambani, sha alhamdulillah, subvention idja ihe yapvaha, ngiyo hadjumbari, iliyo ika pvaha ngiyo 122 millions 700 yakubaliwa ni sirikali iliyo accompagner ye université. Pvatsu sisi suka zehirelika, lipviwa wandru hazi. Sha eze ntsida za université zundjiliyao, e financement iyo, ngasiko hambani, haukaya ze droits d'inscription zahe mnational université, zisobontsi. Zipvwa zisobontsi, kartsushila rahundra mapesa, ikao ngatoshizao ri accompagner subvention ila roliva annuel, ola fundi. Ile mana kwa hata rudjo wasili mwezi wa avril, ngaridjihundra harumwa taabu. Ili yatsongeza enukta yo raitiya harumwa ye ordre du jour ya leo, djeri hadisi, epva ngarionshio heli matandimba, idalili ya uka, rika ushelewa harumwa yidi, zintsu zinu, ihundri yaka efundi wa université, kadjashindo hundre ba salaire yahahe, udjuhane yidi. Nde ntsi ikao, au nde fundi wa université, esa mwezi za kiislamu, uhundre ka fundi, katsushindo dhuhi. Harumwa yidi ya udhuha. Katsushindo hundra mna mbuzi, amna gondzi yatsindza. Yo taabu, tsi ndo ka tsi nde niya, wala tsi ndrongo yaka, katsuhandza. Sha yo taabu yaka hundre ula mna riali, ya hule ula mna mbuzi, ya dhuhi, ya ndje, harumwa ila suna yahe yidi. Donc, nezo pia ngazidjao hasila ila maltraitance iliyo, ifanyiwao ni le boneo, ifanyihao oliho, nde madhwamana, walona sezi. Wandru wao pia sundja mahadisi ndasinao, si uhamba ze ndrongo zinu, wo ukantsi warishiliya, adabu na mastehi, sha rero hapvala, wo uritsimbiza. Mtswara ntsa udinda wahidji. Mtswara ntsa udinda wahidji. Apvo nge lelo, djari kantsi rika uchafunya le suala ilo, rione ana mna djeri djofanya, ile wandru wanu, madhwamana wanu, warenge nibra, waone kali, yo inu muhimu, ka fundi, yanikwe ze ntosa zahahe, yanikwe ze hishima zahahe, adja ushinda yakingiye, harumwa zila hazi zahahe. Donc, apvo nge le suala ilo chafunyilwa pvanu, mfikiri kali djawabu ngalidjo dja umwisoni iho, lawana harumwa ze ndrongo izo. Inukta ya raru rakauya, ya hadisi pvanu, yo nukta yahusiana recrutement ya mafundi 23, apva ngarambo 24, apva ngapvo waili walemewa, hautsolinda, ngasina ma 2016, hata pvanu 2025, wafanywa arrêté yakaulazimu ye wandru wao wa intégrer ye corps yahe mafundi wahe université, arrêté yo kaidjaparo ne usiku hata idjondra pvasa. Ngiyo ngetsuamba ngiyo ndziani, ngiyo ndziani, ngiyo ndziani. Ridungiya si syndicat, rendo mahala ndziani ho rayiangaliye, rendo ministère yari concerné, ondo amba ka iyo iroha hunu ngiyo mahala fulani. Rendo mahala niho. Yaani, roha SGG, ramba ngiyo iho, rendo SGG, nderi hundru kaya, ngwao kura, ndeze ndrongo izo, sha ngwadjo onana ne madhwamana wahatru, yaani ministère yahatru, ili waone shawiri. Suala yenda ta leo rizamba upvanu, kaitsina mbasha, kaitsina mbasha wiri. Apvo ngeri kaririti abaroni, harumwa ordre du jour ya leo, ngeri niko owanu wananyasi wanu walo harumwa imalembezo yanu, ngaridjo wahundriya shawiri dje, ili warangariye wakane ze statut za stahiki fundi yake mizo université. Na baadhwi wahao, apvo ngapvo nalona ngapvo madhwamana. Ka ngapvo madoyen, ngapvo madirecteur, ngapvo machef de département, walona ze statut izo. Na apvo raha kwadja recruter wa harumwa, wandjia harumwa ze école za mbali na mbali za mafundi. Le suala la dungana nilo, le suala la hisharia sha he université, shafanyiwa. Suala université, shara sha nyumeni kao shi promulgué rangu le 15 décembre 2024, hata idjo nda apvasa inu. E sharia isho, rangu sha promulguéwa, ngapvo dispositions zindji zilo yapvo, zaka lazimu zirumilwa. Ha faida ya he maendeleo ya université kazitsurumilwa. Hama hindri, ikao lazimu wanomewa madirecteurs généraux wa harumwa administration centrale. Hata pvako kwadja nomewa. Ele, eze ndrongoo zafanya iho inu, wantsu wa ze instances, le conseil d'administration, le conseil scientifique, ne recteur, yaka uvotewa. Ile mbano ngo, e sharia shashinda shandjia, shafanya hazi. Sheza dunga apvo, e sharia hasiwa. Na apvo ze dispositions ngizo yapvo. Kasina madirecteur, kapvatsi directeur des ressources humaines, kapvatsi directeur chargé de la scolarité, kapvatsi de la coopération internationale. We madirecteurs généraux wa heze idara ya université nkuu, kapvatsi, kwadja nomewa. Eza bari ndini, ya ilazimu ye recteur wahatru yafanye avis ya ho wandru wao, yapveshe ministre, bahe ministre yafanye arrêté ya nome wandru wao. Karitsudjua, e recteur kadja ifanya, e hafanye ministre kadja nome, e ministre azilwa tsi nome, karitsudjua, opvanu za zili hani. Yapvo ngapvo ema chef de composante, eze composante zindazi, yani ndeze faculté zahatru. Faculté de sciences, faculté de droit, izo ndizo ngapvo composante. Karitsina madhwamana zitswa. Kapvatsi doyen wa faculté de droit, kapvatsi doyen wa faculté de lettres, kapvatsi doyen wa faculté de sciences, kapvatsi ze madirecteur wa mbali na mbali zilio. Yani, tsilo kawatsi wanadamu walo yapvo, wanadamu wa bwana mkentsi yapvo mzingara. Sha kapvatsi nomination za ho wandru wao. Wa mndru ama damiwele we sharia, ntujana beka ndru wapvo mizani. Awe kirta sani ntsikubali. Parce que kamtsina légalité, kamtsina légitimité, ya lazimu mfanye ze ndrongoo izo. Ka ilazimu mnikiwa ze compétences par rapport ya he loi, yeni rimkubali. Donc, sha, ho mwelewano wa shikomori, no mdungano, itso dasa ngaritsuendelea, leze ndrongoo tsimenye. Yani apvo uwelevu ulo ne mafundi wa université. Welewa ukaya, ilazimu wo, ritsimenye, shinu rilo nasho. Sha ngapvo wandzo wamenye, sisi rilio moni ngarono ka karitsu lazimu rimenye sho rilo nasho. Sha ngapvo walo mabavuni, hama ngwaona nia, wandzo warimenye, wamenye. Na apvo kwamenye, kwatsu rumenyelea, apvo kwamenye mikontsi ya he daula. Ka unu université, unu mikontsi, harumwa mikontsi ya he daula. Ka wamenye, waudu wamenye mikontsi iyo. Apvo nge, rilawana dje. Ze nukta zo namna za kwazitso no wandru wakapvo, wandru waono kali masuala yanu, ya ntsi ya leo, ya ntsi ya djana, sha ni masuala rangu maha na maha tsungo henda taba ze ndrongoo zinu zilo hedi. Apvo nge ramba ukaya. Ulio de namna ze ndrongoo ni maltraitance ilio, surtout au niveau ya hatru si wanadamu rilio rifanye siasa. Namna ritraité wao, ni namna rono kasitsi hindru. Rirenge anzima ya ukaya, ngasi harumwa fin d'année. Apvo ngapvo walindwao rifanye correction za examen razifanya, ngapvo walindwao ritowe résultat, ngalindwao rifanye na deuxième session ya ho wana wao. Apvo ngeri hantsi ukaya, ngaridjo wadjuliza e daula ukaya, karina ufanye ze correction izo, ngaridjo wadjuliza uka, karina udiffuser ze résultat izo, pvatsuze uka ridje rifanye session ya ho wana wao, ili upréparer rentrée. Yani izo ndeza lawana, rangu, ha udolinda za sama nangapvo madai mendji yalo yapvo, na nde financement pérenne ya lazimu ike ho université, ido kingiya mashaka ya université pia, yapvo izo, yo komba ya pvili, ya dimension indrwadjina. She dimension ya handani inu, wana ndrongoo wanu watiti. Ukarilipve fundi, una ndrongoo mtiti. Epvanu kutsi, urumia mndru hazi, kutsumlipva, sababu kutsumlipva. Isha ziya hindri. Hatru una bali fa examen, tsifa, sha pvanu tsukorisha, ba kudjanilipva. Amtsujuzi yapvo. Urumia mtiti, amrumia mtiti. Harumwa nkuu, amdjo rumia nkuu. Nanga pvo rentrée. Amdjo djuwa, amdjo fanya namna indru ya he rentrée. Voilà. Ah, monsieur. Ah, d'accord. Voilà, aujourd'hui, c'est la première assemblée générale ordinaire des syndicats de l'université de Comores. On a eu organisé aujourd'hui le 11 juin 2025. Nous sommes réunis ici à la grande salle de l'IFERE pour exposer trois points qui ont fait l'ordre du jour. Le premier point, ça concernait un compte rendu du conseil scientifique qui a eu lieu du 6 au 8 mai 2025. Et en tant que représentant du syndicat, j'étais présent à cette assistance. Dans cette assistance, j'ai assisté, j'ai suivi les travaux et jusqu'à la finition, je devrais restituer le rapport verbal en attendant que le rapport écrit soit fait. Ça, c'est le premier élément que j'ai. Le deuxième élément, c'est la régularisation pérenne des paiements des enseignants. Ça aussi, c'est un problème crucial parce que ça, c'est la survie, c'est le quotidien de chaque enseignant. Donc, et ce problème-là est trop minimisé, trop sous-estimé par les autorités gouvernementales, notamment notre administration qui est l'intermédiation du gouvernement, parce que celui qui assure la collaboration avec les autorités pour essayer de pousser un peu les autorités à réagir par rapport à nous. Donc, nous sommes obligés de faire et le travail de l'administration centrale et le travail de notre ministre. On se demande même où est notre ministre de l'enseignement supérieur, où est le recteur dans tout ça, alors que le syndicat s'oblige dans l'obligation de faire office à ce qu'il devrait faire. Donc, mais malheureusement, ou malgré tout cela, mais pour défendre nos intérêts individuels et collectifs, nous sommes obligés de mettre le pas en avant et essayer de saisir les autorités compétentes pour revendiquer ces choses-là. Troisième point que nous avons exposé à l'Assemblée, c'est le non-respect d'un arrêté daté de 2016 jusqu'à la date d'aujourd'hui et la non-application effective d'une nouvelle loi qui a été promulguée depuis le 15 décembre jusqu'à la date d'aujourd'hui, sachant que cette nouvelle loi contient des dispositions transitoires qui doivent ouvrir une opportunité pour certains enseignants d'entrer dans certaines qualifications, dans certaines dimensions, et passé le délai de 3 ans, il risque de doubler un peu le statut de ces gens-là. Donc là, on combat sur ces éléments-là afin que nous privilégions un peu l'intérêt de... Alors, au vu de tous ces points-là, on a eu à discuter ensemble ici et nous avons ressorti quelques résolutions minimes, mais peut-être qui pourraient impacter sur la démarche de l'université, notamment on va geler les corrections puisque nous venons de finir les examens de fin d'année. Nous allons geler les corrections, nous allons geler également les diffusions de ces résultats-là, mais aussi il y a les sessions qui devront se préparer pour ceux qui vont passer le deuxième groupe. On va également stopper ces sessions-là jusqu'à ce que le gouvernement satisfasse les besoins de ces enseignants. Voilà ce qui a été ressorti sur cette assemblée. Merci. Merci beaucoup.